Nyob zoo os kuv ib tsoom me phooj ywg, hnub no es kuv yuav los txiav kuv cov xyoob iab coj los hau ib qho ntawv no es no no tsis zoo mus ua teb ces mob mob aws nyuam qhuav zoo no ces nkees nkees mus ua teb li na. Ces hnub no wb ob niam tub nyob tsev xwb es wb mus txiav tau ob peb yam xyoob no yuav coj los hau ntawv no es kuv caw tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg txhua txhua tus, nej pab caum caum qab nrog wb ob niam tub phua xyoob os. Phua xyoob ces peb yuav muab tus daim tawv ntsuab pov tseg tais, peb mam li phua lub hlwb ua li no. Hau tau ces cov ntawv thiaj li dawb zoo nkauj na. No li es, khaws tsuag tsuag cov koj tom qab mas, khaws tsuag cov lub tus cov tawv no tas lub tus txhub rau koj. Khaws cov dawb xwb. Khaws tsuag kom tag. Ob tug no, mus tsis tas ces khaws tsuag tso ib qho li, khaws tas npaum ob txhais tes tuav. Sib tshooj no khaws tus sai. Koj ces muab nqa tso ntawm, muab npuj kom sib txig koj. Peb Hmoob tseem coj dab coj qhua ces txhua txhua lub xyoo peb yuav tau hau ntawv li no na ib tsoom me phooj ywg. Peb cov nyob ua neeb ces yuav tau ua tej sab tej ntawv no es mob mob tej laus thiaj li tau coj los ua neeb ua yaig saib me tub me nyuam xwb os. Ces kuv ib tsoom me phooj ywg, kuv caum kuv hnub no kuv phua xyoob ces kuv yuav coj nej txhua tus me phooj ywg nrog kuv phua xyoob na. Cov no ces xyoob iab xwb es tus tawv xwb ho tsis kem xwb, kem tawv no xwb. Ib txhia ces lawv twb tsis kem cov tawv no ces lawv cia li loj xov phua cov tawv no tab sis mas kuv ces ua li ntawd ces cov ntawv zoo nkauj los thiaj muaj ib tug loj xyaw ces kuv tsis nyiam thiaj li muab tus cov tawv no pov tseg es kuv mam li phua cov xyoob dawb cov no xwb hau tau dawb li zoo nkauj tsis muaj cov ntsuab vog no xyaw. Ib tsoom Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj, yog tias nej cov hnub ntseeg Tswv lawm ces tej zaum nej yuav tsis ua tej no lawm os. Yog tias cov tseem coj dab coj qhua los yog cov ua neeb ua yaig ces peb tsoom Hmoob es peb yeej siv tej sab tej ntawd los nrog nraim rau peb lub neej mus tag ib txhiab ib txhis tsis muaj hnub yuav tso tseg li na kuv tsoom me phooj ywg. Nyob zoo os kuv tsoom me phooj ywg, kuv twb twv xyoob ib hnub tas no, Zaum no kuv tw tau na, kuv tw tau li no lawm ces kuv yuav coj mus hau rau hauv lauj kaub lawm os. Tw tau lawm ces mus rauv taws rau ces muab lauj kaub rau ces yuav yawm coj mus tshau tshauv hau rau lawm xwb na. Cov xyoob no tw nyuab nyuab kawg li os, kuv ib leeg tw xwb ces kuv tw tw ntev loo mam li tas na. Ces muab cov tawv, kem cov tawv pov tseg ib yam li no, es mam li muab cov hlwb coj los phua tso tej pawg li no, cov luv rau cov luv, cov ntev rau cov ntev. Mam li muab tso li no ces rauv taws rau ces mam muab tso hauv yias mam li hau na. Tab sis mas ob xyoo no ces peb tsis siv qhov txos tsis siv yias lawm ces peb hau hauv lub lauj kaub loj loj ib yam li neeg ho hau cawv tej ntawd xwb os kuv tsoom me phooj ywg. Ib pliag kuv muab yawm tag rau hauv qhov cub no ces kuv mam li muab tsom tsom rau kuv tsoom me phooj ywg sawv daws tau saib os. Nyob zoo ib tsoom me phooj ywg, kuv muab kuv cov xyoob tw tw tag phua tas es kuv muab hau rau hauv lauj kaub no na. Kuv muab yawm tag rau hauv lauj kaub no lawm os, muab yawm tag tso rau lub lauj kaub loj loj no lawm ces kuv yuav tshau tshauv rau saum toj no, ces kuv mam li rauv taws thiab nqa dej rau hauv na. Kuv tseem tsis tau sam tag ces kuv twb tsis tau rauv taws es muab sam tag li no ces tso ib txheej xyoob ces tshau ib vab tshau tshauv thiab rov qab tso ib txheej xyoob ces tso ib vab tshau tshauv rau. Thaum twg yog yus tso tag cov xyoob li no ces yus muab tshauv tshau ib txheej coj los npog cov xyoob no tag ces yus mam li nqa dej coj los hliv twj ywm ntawm sab ntug no rau hauv kom puv nkaus rau lub lauj kaub no tag ces yus mam li rauv taws rau, mam li kho taws ntws rau ces nws lau ib lauj kaub dej ces nws mam li muag na. Tej co xyoob uas tseem mos mos ces lau ib lauj kaub dej xwb ces tej zaum nws zoo lawm, ho yog tias cov xyoob laus zog thiab yog tias yus cov tshauv tsis ntsim heev thiab tshauv tsis ntau ces nws yuav yog lau li ob lauj kaub dej mas nws thiaj li yuav zoo na. Kuv tsom tsom li no rau kuv tsoom me phooj ywg nej sawv daws tau saib os. Peb cov Hmoob uas coj dab coj qhua es peb niam peb txiv coj noj coj ua puag thaum ub los ces peb yeej ua neeb ua yaig es peb yeej yuav ua xyab ua ntawv li qhov nej pom no. Cov no ces yog hais tias hau ntawv no na, muab xyoob coj los hau kom muag muag ces muab tsau dej kom kua tshauv los tag ces mam li muab tsoo muab yoj ib co kua mos mos es mam li muab daim ntaub nrhab es muab hais rau saum daim ntaub es muab ziab tshav qhuav ces yus muab tev ces tau tej daim ntawv zoo nkauj dawb dawb ces ua neeb thiaj li tau coj los txiav ua neeb os ib tsoom me phooj ywg. Es nej caum caum kuv peb hau ntawv ua ke os. Thaum twg yog tias kuv muab sam tag rau hauv es kuv rauv taws rau es nws zoo lawm no kuv mam li muab tsom tsom rau kuv ib tsoom me phooj ywg nej sawv daws tau saib na. Nej cov es nej mus nyob rau teb chaws vam meej thiab nej mus ntseeg kev cai tshiab es nej tsis nyob rau lub neej qub qub puag thaum ub lawm ces tej zaum nej yuav tsis ua tej no lawm es kuv lam muab tsom tsom li no. Thov kuv tsoom me phooj ywg cov uas nej ho tsis nyiam ua li no los nej ho zam txim rau kuv thiab nawb. Ho cov es nej tseem siv tej xyab tej ntawv ib yam li peb thiab no los ho caum caum kuv qab thiab os kuv tsoom me phooj ywg. Kuv cov xyoob pob tais kuv muab tw tw tau ces kuv muab hau, tsam no ces kuv kho taws rau nws twb tsis tau zoo na, twb tsaus ntuj ib pliag lawm os, tab sis mas nws tseem tsis tau muag ces tseem nyob hauv qhov cub no na. Ntshe tseem kho kho taws li no ib tsam mus es tag kis seb nws puas tau zoo npo. Es nej caum caum kuv, kuv hau kuv cov xyoob no seb zoo li cas nawb kuv tsoom me phooj ywg. Kuv cov ntawv ces kuv twb muab hau tau na, kuv muab hau tau es kuv twb muab ntxhua tau coj los tsau dej li no lawm os kuv tsoom me phooj ywg. Kuv coj nej saib kuv tw tw xyoob tau ces kuv twb muab hau tau es twb muab ntxhua tag huv huv tshauv ces kuv coj los tsau dej li no es kom nws los cov kua tshauv tag ces kuv mam li muab npo vaum ces thaum twg nws lwj lwj lawm ces mam li muab ntaus es mam li muab coj los hais rau daim leej ntxwv no. Ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, es nej caum caum kuv, Kuv coj nej los saib kuv hau ntawv os, es kuv twb hau tau lawm ces cov ntawv ces peb muab hau tau ces nws zoo li no na. Muab hau tau nws los los tshauv heev li tab sis muab ntxhua tag muab tsaug dej huv huv lawm ces nws kuj zoo li qhov nej pom no. Muab tsaug tsaug dej tas ces muab tso rau lub lauj kaub loj loj no kom nws los cov kua tshauv tag ces mam li muab ntaus mam li muab hais nws thiaj li dawb dawb zoo zoo nkauj es thiaj li zoo txiav ua neeb na. Ces kuv coj caw kuv ib tsoom me phooj ywg los saib kuv li no es nyob zoo nej sawv daws na. Peb mam li sib ntsib dua rau lwm zaj video. Twb yog ob peb hnub no ces wb ob niam tub mob kab mob covid lawm ces wb mob mob tau muaj 10 tawm hnub no na. Ces hnub no mam li los twb twb xyoob hau tau ntawv li no lawm os. Twb tsis tau muaj zog thiab tsis tau nquag tsis tau zoo kam tiag tab sis mas xyoob laus tag lawm ces tsis hau los tsam ib pliag xyoob laus laus lawm ces hau tsis zoo nkauj lawm. Thiaj li maj mam nkag mus txiav xyoob coj los hau ntawv li no es twb muab hau tau ntxhua tau li no lawm na.